panahon sa aming kabahulan. Bakit ninyo among kalamong gayan ug among kamutinan, among sibuyas na nog kabalang huyan. Dili sa mong baol, dili gid ka magutman, kay mong sudanon ray kulang, unya di na gyud ka kailangan. Wag sudan nga na ay gahi-gahi, humok-humok, kay sa kamunggay ka na mawala. Ang kamunggay na mo walay makatubong sa kadaghan. Hunyagi nyo pangitaon kung asa mi manguwa o karnihon. Nanuta mo tultulan uga sa dapita mo kabaulan. Direng dapita ninyo makitaan, maukinig kalasangan, manglitag na dayon mi dirang dapita, walay kalas ug kwarta, hastag yung pabura. Basta kaning mo kabungturan, panimahaw paniuso sorban na. Ayaw mo kabalaka, kayang ilang prinsesa niabot na. Ang unggoy walay ikog ni eneng dapita.